مشاهدي الكرام، على الهواء مباشرة أتحول مع حضراتكم لمتابعة وقائع هذا المؤتمر للدكتورة هالة زايد وزيرة الصحة والسكان مصر. فاحنا بنشكر سعادة السفير وسعادة مفوض الاتحاد الأوربي على الدعم الكبير اللي قابلته مصر في هذه الجائحة من دول الاتحاد الأوربي. الحقيقة برضو احنا ناقشنا إمكانية التعاون مع أحد الشركات الأوروبية في تطوير وتصنيع أحد اللقاحات اللي موجودة دلوقتي في وبتصنع في الاتحاد الأوروبي. والحقيقة احنا عندنا يعني مصنع كبير جدا في 6 أكتوبر فاكسيرا، وسعادة المفوض بشكره جدا لتفهمه احتياج مصر لمثل هذه الشراكات المهمة، والحقيقة هو هيدعمنا في هذا الموضوع بشكل كبير، واحنا بنشكره جدا على هذا الدعم. قلنا كمان ان احنا في هذا السياق احنا بنفتح يعني أبوابنا لمزيد من الشراكات، مش بس في لقاح كوفيد-19 ولكن في كل أنواع اللقاحات والأدوية، وكذلك مشاركة دول الاتحاد الأوروبي والشركات المطورة للقاحات في الأبحاث الإكلينيكية. وإحنا دخلنا في عصر جديد من الأبحاث الإكلينيكية والأبحاث السريرية، وإحنا بنرحب بالتعاون مع دول الاتحاد الأوروبي فيما يخص الأبحاث السريرية والأبحاث الإكلينيكية. بنشكر سيادته كمان على ان هو في منحة من الاتحاد الأوروبي الشريحة الثالثة، وسيادته وجه بسرعة حصول مصر على المنحة الخاصة بدعم النظام الصحي. وناقشنا مع سيادة المفوض كذلك توحيد شهادة الكوفيد-19 واللي هتقدر تخلي سواء كان المصريين اللي بيروحوا دول الاتحاد الأوروبي أو السياح والزائرين من دول الاتحاد الأوروبي اللي بيجوا مصر يبقى في سهولة أكتر. وإحنا وجهنا بأن إحنا هنشتغل، وأنا قلت حتى للسيد المفوض أنا هشتغل بنفسي على الموضوع ده، لأنه موضوع مهم جدا لرجوع السياحة ولحرية الحركة بين مصر وكل دول الاتحاد الأوروبي. الحقيقة إحنا تاني حبيت أعمل المؤتمر الصحفي ده علشان أعبر عن شكر الحكومة المصرية لدعم الاتحاد الأوروبي في الوقت ده من الوباء العالمي. والحقيقة لقينا كل الدعم حتى من كل دول الاتحاد الأوروبي، مش بس في موضوع الكورونا ولكن في كثير من التعاون في التكنولوجيا، وإن احنا خدنا كل احتياجاتنا من الأجهزة الطبية من دول الاتحاد الأوروبي في توقيتاتها. فأنا بشكر سعادة المفوض وسعادة السفير كريستيان برجر والسفير بدر عبد العاطي على اللقاء ده، وإن شاء الله يعني يكون في أخبار كويسة بإذن الله. وإحنا هنستقبل وفد وبعثة من الاتحاد الأوروبي لعمل تقييم لمصنع فاكسيرا 6 أكتوبر تمهيدا إن شاء الله لدخولنا في شراكات في هذا الموضوع. بشكركم جميعا، وأترك الكلمة لسعادة مفوض الاتحاد الأوروبي أوليفر فارهايل، مفوض الاتحاد الأوروبي لشؤون التوسع والجوار. Please. Thank you very much, Minister. Thank you very much for having me today here in your ministry in these busy times when COVID is on everybody's mind, and I do appreciate the time that you have devoted to meet me. And I'm also very pleased to be here in Cairo. With the Minister, we have discussed our common work against the COVID pandemic. We took stock of what we have been doing together so far, and we were both very happy to see that out of the 200 million euros in COVID support, we have imminent payments outstanding. I do hope that within a couple of days we should be able to release a significant part of the funding to Egypt to help the work of the healthcare workers on the ground and to provide them with all the necessary equipment and support they need to fight this pandemic.
You have seen that we have not only mobilized this 200 million euros for the healthcare sector, but also to continue to help the economy to stay afloat, to finance SMEs, to reduce poverty, to provide decent employment opportunities, water management. So a lot of things would have halted by the COVID is still ongoing because we have been able to find a solution and help Egypt to mitigate the negative effects of the pandemic. So we're very pleased to see this actually happening on the ground. Second topic was, of course, our contribution to the vaccination campaign in Egypt, because we all know that this pandemic will never be over without the vaccinations. It is only the vaccination that will end this pandemic. So it is very important to share vaccines with our partners. This is why I'm very pleased to say today that we have so far managed to deploy 11 million doses to Egypt, and we will continue to deliver additional vaccines, of course, if Egypt needs it, because Egypt is also about to create its own manufacturing capacity. And in that, of course, we would also be happy to help and ready to contribute. And this is the other major topic we have discussed with the minister, how the European Union could help to convince our manufacturers to choose Egypt as even a potential regional hub for supplying Africa, the Maghreb, the entire region with the necessary vaccines against COVID, and maybe later on for other diseases as well. And finally, we touched upon the COVID certificates, as the Minister has also mentioned, because we have a digital COVID certificate scheme that has been taken up by over 40 countries around the world, and which proves to be the tool for people to move around much easier than without. Therefore, in a country like Egypt, where tourism is key, I think using such a scheme could boost also the tourism industry, and this could also help the local economy of Egypt. And mainly, it also helps to fight the COVID pandemic, because it keeps track of the COVID. It keeps track who are vaccinated, who are tested negative, or who have already recovered from COVID. And I think with this, we are also providing predictability for the healthcare system of Egypt. And again, Madam Minister, I do thank you for the possibility. Thank you. ترجمة بس للثلاث نقط اللي الكوميشنر المفوض قال عليهم. أول حاجة اتكلم على التعاون المستمر ما بين الاتحاد الأوروبي ومصر. اتكلم السيد أوليفر فارهيلي المفوض الأوروبي لدول الجوار والتوسع، اتكلم عن التعاون المستمر والمهم ما بين مصر والاتحاد الأوروبي. تاني نقطة اتكلم فيها عن احتمالية أن الاتحاد الأوروبي يستثمر في مصر في قطاع الصحة فيما يخص تطعيم أو الفاكسينات لقاحات كوفيد 19، بما أن طبعا مصر عندها البنية التحتية للصناعة الدوائية. وثالث نقطة اتكلم فيها عن احتمالية برضو أو المباحثات مستمرة في موضوع الشهادة الرقمية أو الديجيتال سيرتيفيكت فيما يخص لقاح فاكسين كوفيد 19. يعني دي كانت أهم وأبرز النقاط اللي اتكلم فيها. شكرا.